Hola, amigos, y bienvenidos a mi canal Silencio. Vine a ti hoy con una noticia impresionante en primer lugar, suscríbase para continuar con este tipo de noticias, estoy trabajando duro para ti. Nuestro titular de noticias de hoy es Varaduk, una noticia sobre Varaduk sorprendió mucho a sus fans, estoy detallando el newsdo, no olvides verlo hasta el final jugando a ser amigos. gupseozai atrapó al joven que perseguía. Gupse que continuó su éxito con la serie mundial de Yalan en Delia, se fue de vacaciones a España con su amante Bararduk Gubse finalmente tuvo éxito actores famosos. Alcanzó la felicidad en la vida real con Bararduk, que interpretó al hombre guapo que perseguía constantemente, en su primera película Delia la pareja, que logró ocultar esta unión por un tiempo, se había ido a España de vacaciones después de que su relación saliera a la luz. Después de casarse con la hermosa actriz Gupse Ozai, muchas noticias habían sido Reis dis Gupse y embarazada, Gupse zai respondió a esta noticia de la siguiente manera. Está embarazada Gupse zai Se ha vuelto a hablar mucho de los rumores de que Gupse Ozai está embarazada de cuatro meses. En relación con el tema, la pareja había expresado a menudo que querían un bebé. Ozai dice que no siempre está embarazada. En respuesta al problema, la esposa de Gupseozai, Bar Arduk, dijo: Tales noticias eran lo que esperábamos. Realmente queremos tener hijos, y tenemos la intención de hacerlo. Si sucede, compartiremos una noticia de este tipo con placer. No existe tal situación en este momento, dijo. Así es como negaron la noticia, vale, te daré otra noticia. ¿Quién es Baris Arduk? Arduk nació el 9 de octubre de 1987 en Suiza. Bararduk, un actor turco de cine y televisión, nació y creció en Eskerzingen, Suiza. Arduk regresó definitivamente a Turquía con su familia y completó su educación primaria y secundaria aquí. Después de graduarse de la escuela secundaria, ganó la Academia de Deportes de la Universidad de Ercilles en Kayseri, pero cuando no pudo adaptarse a la escuela en su primer año, regresó a Estambul. Además de participar activamente en deportes como natación, buceo, fútbol, baloncesto, balonmano. Trabajó como salvavidas en Sahil durante ocho años bajo la Federación Turca de Deportes Subacuáticos. Más tarde, conoció a la artista teatral Ayla Algan y estudió actuación en Ecole Drama. Luego se unió a su educación teatral en el Teatro Sadrial que hizo su debut como actor profesional. Protagonizó por primera vez series de televisión como Little Lady, 2011, Listen 2011, Dirty Sevens 2011, y luego protagonizó series de televisión como Don't Sorry for Me 2012, Today's Courtier, 2013 a 14, y Racon For My Family, 2015. Participó en la serie Love For Rent, 2015, que trajo su popularidad actual. Más tarde, también protagonizó la serie de televisión Kuzgun y Kukur. ¿Quién es Gupse Ozai? Gupse Ozai nació en 1984. Gupse Ozai nació en Izmir de una familia de origen circasiano. Su nombre en circasiano significa dentro de mi querida. Gupse Ozai estudió en el Departamento de Radio, Televisión y Cine de la Universidad del Egeo. Recibió un premio con el documental Yaman Yam que rodó con sus amigos durante sus años universitarios. Desde TRT hasta compañías de producción, desde tabloides hasta series de televisión, ha probado todos los campos que beneficiarán su carrera. Y luego trabajó como escritor de publicidad durante cuatro años, y luego dejó su trabajo y se mudó a la industria de las series de televisión. Después de varios intentos de serie, realizó bocetos de psicólogos con sus amigos, gracias a los cuales obtuvo un papel en la serie Yalandunya. Gupse Ozai apareció en la audiencia con el personaje de Celia en su primera película de Lía, que fue lanzada el 14 de noviembre de 2014 y fue escrita por ella misma y dirigida por Haakan al -Ghul. Interpretó el papel principal de Burku en la película Kukuk Snaf, que se estrenó el 8 de abril de 2016. También fue uno de los personajes principales de la película Gorunce, que se estrenó el 2 de diciembre de 2016 y que escribió su propio Guyan.